Einar, hvað þú segir? Ég var að kreista. Þetta er nefn. En allavega, góðan og blessan daginn og verið velkomin í podcast segir fellar. Sérstaklega ammali státt, við erum búin að vera eitt ár með hláðar. Já, hemmi minn, nei, oh my god. Við getum aldrei köttað þetta út af því að við erum búin að sprengja þetta hérna konfetti drasl. Þannig að þetta verður ekki köttað út. Nei, þetta verður ekki köttað út, þetta var bara mjög flott intro. Þetta er bara svaklegt intro. Tilbúin, senda það. Já, sendu. Við erum að senda í dag. Þetta var svona eiginlega svona skynda ákvörun. Ef þið hafið, eða skynda ákvörun hjá mér. Já, við tókum hérna bara. Ég ákvæði að taka þetta. Ekki svona. Ef þið hafið hlustað á fyrsta degi, þá vitið að Auðun Blöndal hefur verið ætlað að vera fyrsti viðmælindun okkar reyla. Kom það ekkert fram? Ég veit ekki. En allan, við sendum honum fyrst. Jú, það kom fram að við sagt að við sendum honum fyrst. Við sendum honum bara þegar byrjum pókaldi. Mikið rétt, mikið rétt. Það var rétt sko. Og hann svaraði og var alveg til í það. Og svo er það bara ekki búið að þú veist, hann er allir upptökin. Hann er fucking hann er upptökin sko. En við vorum að senda hann núna og hann er til í að ég var að fatta ef ég er síminn hér við þessu núru. Kemum það í það? Já, bara ekki gera. Hvað er að ég hafa hann? Bra, teppinu hann er fyrir aftur þeim. Já, ég þarf að check hvernig þú veist. Já. Það er bara gólfinu fyrir fram að því. Við erum með Capri-Sun. Capri-Sun. Til þess að hérna. Ekki spósara. Nei, hver er Capri-Sun? Bara Capri-Sun. Já, ég held að. En þarna, já, Öddi. Öddi. Við erum svo lélega með svo sendur. Já. En þarna, já, við sem senda, ég senda Ödda á hann. Ég ætla bara að taka fram með af ég sem senda Ödda. Þannig að ég sendi auðvitað að hann þegar FNV Blöð var í gangi, sendi hvort hann vildi vera, hvort hann mætti hringja hann í þessu þættu og spjalla hans við hann í svona nokkra mínútur. Og hann sagði bara á minnsta mál og við vorum að setja núna númer hans Óla og svo hann bara hringja. Akkur ég tekið það frá. Akkur ég. Nei, það var fyrir. Og hann bara hringir þegar í miður þættuna þannig að geta hringt núna. Já, eða, núna. Það er spennandi. Eða núna. Hann var að svæfa krakkan. Já, hann geta hringt núna. Hann er bara silence. Já, nú ætla að bíða. Það er svona smá svona. Það er ekki til sko. Nei, það er svona smá spenningur í gangi að því að maður veit að hann getur bara hringt. Já, núna. Eða aldrei. Svo muni öskur svo smá stelpur. Oh my god, þetta er ekki. Nei, við erum bara að tala við hann áður sko. Já, reyndar. Já, við hittum hann og ég hittu hann á flugvöllinu. Einu hittum hann á flugvöllinu og við hittum hann báðir steinda og auðvitað þegar við vorum á ásati bónus. Vá, wow, hvað tíminn líður hratt, það komið 2021 maður, uss. Já, við erum búin að vera, já, vá, við erum ekki að byrja með podcastið þau hittum að annað ásatíðinu. Alveg? Já. Það er krisi, við byrjaðum að rétt eftir, það, eða. Spes. Spes. Það er mjög spes. En já, við erum búin að vera eitt ár með podcast. Já, fyrir, það komið 2021, við byrjum sko í desember. Þannig við byrjum að smiðan þátt að svona hálfu mánuð sem við ætlum ámali. Við erum svo slagir sko. Já, við erum mjög slagir sko. En núna er allan ammálstáttur. Já. Eins og sagði hann. Já, það er Einar. Já, ef þið horfðu á vloggið. Já, það kemur kannski eftir eða undan, ég veit ekki. Eða getur bara að rola klippinu núna. Já, kannski, bara, en þú veist, en í audiói. Já, ef ég bara. Já, þá er það ekki. Ef þú ert að horfa á YouTube, þá er hérna klippið þar sem ég var að bræða Óla með svona. Nú erum við komin aftur. Nú erum við komin aftur. Gekkja. Gekkja. Þetta var víslega kúl. Svað transition. Transition. Sá eitthvað brá mikið maður. Já, já, nú getið útskilt. Sko að fyrsta sem poppaði í hugann minn var, ok, ég steig á sprengi. Eitthvað svona eitthvað sprengi sem bara plantaði í bílskurma seinast. Bara mæn. Já, eitthvað svona, ég nú tjók að því ég bara svona steig niður og svo bara búm. Og svo hugsaði bara, herði, það kjallar hérna. Einu rán í kjallarunum. Hann er trúlega ón í kjallarinn og var að sprengi eitthvað. Bara sem allir myndi gera. Og svo hugsa ég allir henni, hvað er fjandarinn með alltaf siljulita að drasla gólun að gera hérna? Og það fætti hann ég stóð fyrir aftan og nú var að hlæja. Já, þá heyrði ég þér og bara, oh, what the hell, hvað er það að gerast? Já, það var fyndið, það var mjög fyndið sko.
Já, ég var bara, þetta var allir vont fyrir eyrað á mig sko. Og ég var stressað all daginn, ég bara, hvernig hafði ég gerði þetta, hvernig hafði ég gerði þetta, hvernig hafði ég gerði þetta. Akkurri. Æ, ég veit ekki, ég mun okkar að gera þetta perfect, ég held að þú myndir ekki vita þessu og ég vildi bræði þér. Já, já, þú varst að segja mér, já, bara, já, já, mér er það skrýtaði þessu myndaði fyrir þetta. Já, já, Óli, hvað er myndaði hérna, akkurri? Það var svona akkur í svona 5 mínútur. Ég bara, Óli, hvað er bara að fokki mynda hérna? Já, mér langar að vita akkur í. Já, en ég vil ekki segja það. Já, en svo er bara að, já, það er þetta að vera að gera hér konfetti. Hér konfetti. Yes, sir. Já. En í dag erum við erum ekki búin að latir eins og því miður. Ég hálf orkinni fólkinni sem er búin að hlusta okkur. Að við erum hættir, við gerðum aldrei, við erum búin að latir með dagskráliðina. Já, wow, hræðilegt. Nei, ég er bara búin að vera að tala við gesti, sko. Já, ég er talað þér tveir. Ég er talað þér tveir. Já, tveir kannski. Það var ekki með Óla Darra. Nú ætlum við í bókatíðindi. Bókatíðindi. Það er nýtt dagskráli sem er já, og fara bara að hoppa í hann eða? Já. Við náttúrulega fengum 23 bækur í gjafarleik fyrir jólin. En hvað var svona mismunandi? Það var svona 18 mismunandi bækur. Það var svona 18 mismunandi bækur fengum kannski tvær af sömu bókinni einu sinni. Eða tvisvar eitthvað. Nokkrir sinni bara. En já, við fengum fullt af bókum allana fyrir jólin og ein af þessum bókum var þessi hérna í hjarta mínu. Mm-hmm. Já, við ætlum sér að lesa allar þessar bækur og kynna þér eitthvað fyrir þegar við erum tveir. Já, allum lesa allar. Já, ekki, ég er ekki bara að lesa að við sýnda bókina. Akkur ekki? Og það, ég veit hvernig þessar bækur virka. Ok, ég ætla að lesa allar. Já, ok, gangið vel. En að, þú verður í svona mánu með það. Já, það er bara eiginlega bókina. Já, er það kemur. En já, ok, það var þessi bók í hjarta mínu. En þú ert ekki að segja að séu lélega, þetta hljómar hannig. Mjög góða bækur sko, það er alls ekki lélega sko. Það segir, gangið vel, þessi það er fokin lélega bók. Hann er að segja að það tekir langan tíma, af því þetta er svona eins og töluleikur. Þetta er svona margir endar og maður er svona, hvað. En, okay. Ef hún er bara 400 blaðsíður, það er bara að lesa 400 blaðsíður, ekki? Jú, þú veist að við lest alla endana en þú veist að vita að þú veist þetta og þetta þú veist að vera að muna alla endana svo gerir svo getur farið á næsta enda og hvað þú veist svona. En ámar ekki bara leysa einu sinni, þú veist, einn endir. Jú, en svo byrjar upp á nýtt. Ámar gera það. Þarfti þess ekki. Já, þú gerir bara einn endi, það er mjög skemmtilega. Já, ok, þú getur gert það. En ég getur ekki gert það endur, alveg einn enda. Það bara, er ekki bara 100 blasiður. Ekkert endilega getur bara 10 blasiður. Besta vinn okkar, núna. Og betur geggja bara hjarta mínu. Þetta var Capri Sun. Og ég var mjög fljótur að lesa þessa bók og líka Óliður. Þú veist ekki landaði þetta mér. Nei, ég las, sko, þegar ég er að lesa bækur, ég er ekki með góður að komast upp í rútínu. Þannig að ég las hana annars bara alla í suma, nei, í jólafríinu. Já, en mjög góð bók. Það fjallar sér, þú veist, gæja sem er vill skaða sjálfur sig og vill leila bara degja. Já, hann vill það. Getum, já, spoilers. Æ, jú, það stendur aftur núna. Nei, það ekki, jú. Einhvað, jú. Já, það stendur aftur. Ok, spoilers allan núna. En það er alltaf að gera spoilers. Nei, þetta er bara mjög flott bók. Og við munum fá hann í viðtal og þá tölum við miklu meira um hann, sko. Já, og þá verða allir spoilers. Þannig drífið ykkur en, og kaupið bókið. En ég mæli mjög mikið með, ef við gefum einhvern eða. Einhvern? 5 stjörnur, þú veistu, 5 stjörnur. Erum við komin í eitthvað svona bæka kritíks? Ákveð ekki 5 stjörnur bara. Ja, sure. Ég gef þessu 4 stjörnur. 4 stjörnur? Ætlar þetta dómharðir, hvað kallast þetta? Rít? Sko, bók sem fær 5 hjá mér er sem ég get ekki hægt að lesa. Sem hefur verið ein eða hvað, ég veit ekki. Það er bara svo takk, sko. Já. Sko, mér langaði þessi bók verið lengri, sko. Ég var alveg, það var búin að byggja svo mikið karakters og ég var bara mjög skemmtilegt að vita hvað myndi gera svona, þú veist, með karakterna. Já. Þannig, ég var alveg til í að hún væri svona 400 blæstur eða 300. Já, ég gef þessu 4 stjörnur á 5. Já, ég gef þessu, ég hef aldrei gefið ykkur einhvern svona. Já, af því að ég vildi að myndi vera lengri, sem er skilur positiv, þá myndi ég segja svona 4-5 á 5. Það er gott. Þetta er Capri Sun neður þetta bókast. Við erum bara eitthvað í slurpa. Nei, fólk er bara, þú veist, það veit hvað erum að gera. Já, bara, já, Capri Sun, yes. En því Capri Sun færið að fá okkur Capri Sun og drekja og það var gott um jólin. Nei, jók. Jólin er búin. En árið er, já, það er sérst bókatíðindi. Vá, við erum fljótið með þessa bók. En því veitum ekki alveg hvort það erum að gefa spoilers eða ekki. Nei, við erum ekki að gefa spoilers. Nei, við erum Já. Þá tölum við meira um bókina. En þetta er mjög góð bók, mæli með henni. Í hjarta mínu allir fara að sagt, við getum sagt hvað stendur aftan á. Bara svona paraphrase, skilur við. Ekki lesa, ég var að segja bara umorða. Þú veist basically bara hvað þýr. Hvað er að gerast bókinni, þú veist ekki spoilers. Já.
hann er að skrifa um hérna mann sem að hann er að skrifa basically sjálfan sig. Hvernig hann heitir? Karterinn? Já. Ég veit að hann skrifa þetta sem heitir Oliver. What the fuck? Hvað heitir hann? Hvað heitir karterinn? Ekki Unnar? Nei. Jú. Nei. Er það að djóka? Djú hljómvartins, ég hafði ekki lesið bókinu núna. Shit, gau. Hvað er með það? Ég veit, það var Eddie, sem var hann að Crazy. Og svo var hann að Homin. Þetta er ekki spókist, ég veit ekki. Hvað hétt annartur? Hann hétt Ómar. Nei, hann heitir Ómar. Ómar, já, Ómar. Ómar og Ólið. Hinn hétt eitthvað A. Já, hann var eitthvað akk, eitthvað svona vosk, besna. Æ, nú er þetta pókast fyrir mér, nú þegar ég hugsa þetta endurlist. Æ, Einar, hættu þessu hann að smámuna. Alk. Einar, þú getur, æ, öllum er, Einar, það er engum, engin spája sem hefur ekki leist bókina. Einar. Haldur hann að tala? Nei, hættu. Ég þarf að vinna. Einar, hættu. Á, landsinu hann að kom. Þú ert ekki að fara að eyða fucking podcast, já. Ég er ekki að fara að eyða podcast, þessu lega. Please, Eddie, ringdu núna bara, það getur eina hættu þessu bylli. Það er hérna einhversta. Akuf. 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 Já, Akuf. A-K-E tvöflof. Já. Akuf. Akuf eitthvað. Akuf, já. Það er mjög góð bók, kaupið hana. Í mínu hjarta. Funny, góð sá að hann gáði bókina sjálfur. Hann bara stopnaði útgáfi fyrirtæki. Já. Sem heitir ekki Leo. Leo útgáfa. Já. Akkur, heitir hann eitthvað? Hann heitir ekki Leo. Nei, hann heitir Ómar. Nei, hann heitir Oliver. Ó, já, Oliver eitthvað. Bara Leo, þetta er ljón, er það ekki einhver svona tenginga, eða ekki? Það kannski er ekki ljóna tattu í bókinni. Var það ekki? Þetta er mjög mikið eins og við sem ekki lesa bókina þegar þau segir svona dót, sko. Ég veit það, maður er ekki, maður er með svo fiska. Það finnst ekki ljó, jú, já, fækst er einhver ljón, einhver sem ríður sem bara sískinu, þessu eitthvað. Já, já, það var eitthvað ljóndæmi. Já. Að tíkist þér eitthvað. Já. Já, við ætlum ekki að spoila neitt, en hérna er smá spoilers. Þannig já, endilega lesa þessa bók, hún er frábær. Eira, hvað er næsta bók sem maður lesa? Næsta tíu skrifi áttu innlýstrækju lífi. Já, eftir Bergsvein Ólafsson. Já, já, já. Begg Ólafs, já, Begg Ólafs, já. Bergsvein Ólafsson. Og svo ætla að lesa Samskipti sem ég var að byrja á. Já, ég líka, ég var pínu að byrja á. En þarna na... Já. Já. Og henda okkur næsta dagskrálið. Hver, hvernig fælt er íslensku tími þau? Ok. Bara, hún talaði sama hlutin aftur og aftur og aftur og aftur og aftur. Heyrðu, bakt á kennara hérna. Nei, hún talaði aftur og aftur og aftur og aftur sama hlutin. Já, ok. Já, ok. Hún neytti, nóttu, tveim klukkutum, ég talaði sama hlutin aftur og aftur og aftur og aftur og aftur. Já, ég stend ekki að bakt tala kennara minn. Nei, með þú sopna. Heyrðu. Ekki svona að kjátt það. Það er bara, það er ekki hennakinnan. Það er bara þegar ég var upp í rúmi og bara nývaknaður og var þetta sæng og þú veist, var ógæslega heitt. Og svo eignin alveg bara, við þú, wow. Hvað er, hver var að senda þetta? Hvað gerðist maður? Vakti ég þig? Nei, oh. Ég bara vaknaði. Nei. Ég svona lokaði augunum og fór að hugsa svona, já, ég er að hlusta, já, frábært, ok. Og svo allt inni var ég bara að hugsa eitthvað annað eitthvað og svo var ég bara að dreyma það sem ég var að hugsa. Og svo allt inni bara vaknaði augunum og bara, ha, what the heck, ég er að það sem tíma hérna. Hvernig líst þér á bólur minn? Þetta er flottir bólur. Heldur þú að sjáu, viltu alltaf labba myndalni? Nei, djú. Einar alltaf að labba myndan. Hann er að sporta fashion ball sem það er hægt að kaupa hennar ball eða við vissu það. Það er ennþá hægt að kaupa hennar. Það er hægt að kaupa líka bolla með sömu mynd. Já, já, hann líka. Þetta er sem sagt bólur sem er með gömlu tveir fellar myndin á. Gömlu, og sko því sit það lítið pínu út að svo froskar, sko. Já, það er enda. Við erum ógistlega, sko. Það var svolítið mistake. Þetta er gamla logoið. Og gískiði hver tók þessu mynd. Já, gískiði, við byggjum. Byggjum, eins og við Dóru. Alveg rétt. Alveg rétt, það var mamma mín. Mammas Óla. Mamma mín tók þessu mynd. Það er mest svo awkward. Fekki mamma. Hei, mamma, hvað það er það? Ég getur tekið mynd fyrir pocket. Erum að gera po- oh, shit. Ó, nei, það kom smá konfetti. Það er konfetti á grænu mínu. Já. Iss. Já. Ég hefði rakað mig, hefði... Ég veit að þetta var konfetti, ég hefði rakað mig. Ég veit að þetta var mynd. Þetta var sérst ekki á myndinni. Þetta... Þú ert ógeislur. Ég er að tala myndir höndurum, sko. Nei, ég er að djóka. En að, na, já, ég er alveg búin að gleyma hvað dagskrálið er til mig. Jú, við ætlum að segja að kalla dagskráliðin best podcast ársins. Podcast ársins. Ég fekk þessa hugmyndir þetta frá Ice Cold út af því að gerði þannig að
YouTuber livestreamið hana, þannig að besta podcast ásins, besti tónlistumar ásins og hvað segir gerðu þér svo þess. Já, nice. Það er mjög cool. Og sko, við gerum podcast vikuna alltaf, við þurfum að byrja því áttum maður. Já, við erum bara fucking latir. Nýst, það er bara svo lítið af podcastum eitthvað sem eftir að hlusta. Samt ekki, sko. Samt ekki, en samt ekki, samt eitthvað neginn. Samt ekki samt. Svona eilig. Öttir hringir núna. Er það hugsa um það? Það er bara, já, það er bara að fyndi. En að, na, já, og við gerum alltaf podcastum vikuna. Það er bara að skella podcast ársins. En að, na, við gerum alltaf podcast vikunar og við erum alltaf skiptist á að velja okkar podcast hvað okkur finnst best um okkar. Og núna alltaf að velja hvað podcast okkur fannst best að þessu ári. Já, það er basically bara svona hvað podcast maður hlusta á mest eða svona, já. Svolítið, já. Svolítið hvað? Svolítið lélt að segja ekki Sölvi. Já, veist, hann... En Sölvi er með besta podcast landsins. Já, hann er náttúrulega, hann er, að þú veist, það er ekki... Það er enn fyrir einhvern veginn að segja hann sem er besta podcast. Hann er saman með posta besta podcast hans í svona views. Já, hann er vinsælist. Ég hitt hann daginn, það var mjög gaman. Já. Þannig að þeir fóru að sækja bækuna hans. Mm-hmm. Ok. Og ég bara tala hans við hann, spjallaði bara til að mikið podcasti og við bara að ég bara að þú kemur aftur í podcast til okkar. Hann bara, ja maður, ég sað bara, já, eins gott og kemur í podcast. Já, ég kaupið þetta alveg. Nei. Og svo tók svona konfetti og sprengdi beint í andlæðinu. En að, já, hvað er podcast ársins fyrir þér? Hvað er uppáhalds podcast þitt sem þú hlustað er á árun? Ég verð að segja, ég veit að fólk mér dæmi, en ég verð að segja tveir fellar. Það er, við erum svo kannski númer tíu hjá mér eða eitthvað. Nei, ég er að tjóka. En bara núll hjá mér, eða þú veist það bara... Já, já, ég kom meira. Ég er búin að hlusta mjög lítið á tvo fellar. Já, ég líka. Ég verð að vikna, ég hlusta á... Ég hlusta á hérna Dóra þáttinu um daginn. Bara að því maður langa að hlusta hann aftur. Já, hann aldrei... næsti svo hann upp í rúmi að hlusta á Dóra. Æja, já, þú komst að mér. Já, þú varst ennþá upp í rúmi. Ég ringdi upp í svona haldtíma. Þetta er svo hann Þessan lásti ennþá upp í rúmi þegar ég kom. Já, já. Það er ekki að því, ja. Það er bara, nei. Um daginn, það var að ná í grænum mínar. Æja, já. Og ég kom inn, opnaði hurðina hjá Einari, hann lá inn í slökktu herbyggi í rúminu, steinsofandi. Guð, klukka var leikur svona 11. Hún var 12, Einar. Já, hún var 12, það er ekki mikið munur á 11 og 12. Já, ok, hún var svona fjögur þegar náði þeir. Og þú var svo grömpi, Einar er svo morgunfút, sko. Ólaður Darri segist þér á morgunfút. Ég er búin að gleyma hvað ég sagði. Ég er það Einar sem morgunfút en hann, sko. Ég er búin að gleyma, hvað sagði ég við þig? Nei, ég man ekki. Ég man bara að kosta gæmni blessa þér og svo fórstu. Já, þú sagði, kannan það gæmna. Það var bara að leist upp og eins og einhver hæði því styrir að berja. Ég var bara, ég var auðvitað bara svo andi, sko. Ég man ekki þetta þú komst þeirra, sko. Og svo er þetta bara farið, dóti. Ég kátti að gera, þetta er bara eitthvað. Þetta er bara að hoppa mig. Hoppa þig, það eru brjálast. Það er þetta kilt í allir. En þannig, hvað er podcast ársins? Podcast ársins, með það drumroll. Já, já. Hvað heitir áttir hérna? Nei, ég er að jóka. Shit, maður. Það er Það er þetta brjálæður. Það er einmana og erðalus. Já, nei. Hérna ekki meira. Það var E-E-E. Einmann og eitthalus. Shit, ég man ekki hvað það heitir. Vákvæmt góðum sko. Uppáhalds podcast mitt árunni var beint í bílinn. Pétur og Sveppi er hlusta. Takk fyrir frábært hlaðvarp. Einhleip, einmanna og eirðalaus. Já. Það var það. Ég segi alltaf bara podcastið. Ég leik bara hlusta mjög mikið FN í blö. Já, ég leik. Þú veist, það er ekki podcast. En ég byrja að hlusta alveg frá, þú veist, fyrsta þætti niður, þú veist, alla Svepp og Pétur þættina. Já, já, 2012. Já, þú veist, 2012 alveg þang til að hætta, þú veist, að vera alltaf. Hvernig hættu þér? Ég manna það ekki, ég ætla að spyrna það hjá þér. Já. Eða það verður kannski bara betra að gera það þegar hann kemur í podcast sem er okkur að spyrna. Já, hver, hérna, já, ég pröfaði þetta sem hún gerðir að fara 2012 og hlusta þegar Pétur og Sveppi voru. Það er mjög gaman, sko. Það er ógæslega skemmtilegt. Þú hlusta eitt þá það sem að, hérna, það er ekki spurt hann að því eftir. Hvað heitir nú Spöggstofan? Nei, hennar fósbröðurinn. Það er ekki hafa samt og lengi. Nei, hann er að svæfa eða hugsa um barnsetja. Hann ætla ekki að gera eitthvað meira með barni þegar það sofna. Nei, þú veist það, já, fyrir, þú veist, já. Já, já, við bara, veist. Bara, hann er busy gaur. Já, bara, við ætlum eitthvað að draga þetta út. En hérna, nema svo gerist það, það var algjör fraud.
segja eitthvað hérna, já, ætlum maður að hafa stutt og svo bara ekki að svo bara verið með 20 herri, ég þarf að fara, já, en hérna hvað fyrst er hérna, bara 2021 en já, en hérna, hann var með hvað heitir hún hérna úr fórspyrunum, konan kon? Já, konan í fórspyrunum Ilmur, skoðu að segja nei Shit, ég veit hvernig það er, sko, ég man ekki hvað niður en allan að, hann Pétur var með drullu og komst ekki, þannig hún var í stæðin fyrir hann, hann fekk hana og svo var hún eitthvað að tala við hann hérna, sálfræði horn hennar og var eitthvað svona sagði við hann, ef þú hérna verður á götunni og ert búin að drekka mikið, skilur við hringdu þá í mig og mér var ekki að spyrja, hringdu hann eitthvað nýjana nei, þú þetta ekki var að spyrja því akkur ekki Það maður spyrir það í pokkartinu, ekki núna Já, reynda, það er betur að gera það in person Þetta er tilgangsleg spurning til að spyrja Síma Já En ef þú gerir í alrunni, það maður hann hrálasta Já, bara fyndi Þegar hann spurði það þessu, þá var svona ætlaði hann veiktum að hringti hann Minnst það mjög óleiklegt En ef það já, þá er það góð spurning En á ég talaði þessu Einhleip, einmann á erðalus podcasti Já Vá wow. Já, það var enda alveg skemmtileg pokast Þið hlusta á eitt þáttu eitthvað Já, hefur hlusta á Eitt þáttu eitthvað Hálfan þátt Ok, tímyndir Tímynd Einar er ekki fyrir þetta topic Jú, hvað er með? Hvað? Nei, á podcastinu Hvað er topic er það? Einmanna Einmanna Það er topic En hvað er svona Hvað er öðru sér þetta podcast heldur en Þau Charles og hvort þannig Nei Jú Jú, en þú veist, það er ekkert öðru sem það er oft gert Ef ég byrja því að Nei, ja, þú veist, það er nett Ákveð byrja við ekki því En það sem við segja alltaf í byrjun, hvað er það sem þau tala um? Að vera Ekki gera svona þau talar, þetta er ekki nett Að vera einn og einn mann og eyrðalaus Nei, það er sem þau gera Þetta er hérna maður og kona Ég man ekki nöfn, hann er hérna Ég og því miður geta ekki sagt hvað ég heita Svo lýli okay, Shit, hvað ég maður að líta nörgum, Go. En allan að þau tala um tilfinningar Já Ok Einar er ekki mikið fyrir að tala um þær Þú segir þetta Þú tekur svo bara þessu Ég tekur engi þessu Það er bara Hann er sko ekki til að Hann er að tala um það já, Ok, flott, hvað? Já, það er frábært, það er mjög skellilegt að hlusta á því Er eitthvað drama í þessu Nei, hvað minnir, tilfinningar þurfi ekki að drama Nei, ég segi, er eitthvað drama í þessu bara þurfti eitthvað svona Oh my god Nei, er ekki eitthvað svona Nei, okay, það er fínt Þetta var daldið svona Fæk smá svona audience boost um daginn af því að það var eitthvað mikið svona frétt eitthvað um hana að hún var eitthvað fór með eitthvað kærasta sínum í sund eitthvað og stunduðu samlífi í heitapotti Mest ekki, ég sagði frá því Og já Það var góða ylýsingur í podcastið eins og kom fram Sko, eru við ekki bara fake einhvað? Þessi ég bara, þú veist að þú hefði bara Já, Einar Hoppa Nei, shit Ekki, ná, ok, við skulum ekki segja henni búlsið Kúnir Þú veist, getur ekki klikkbeta bara eitthvað við Klikkbeta, þau sögðu þetta bara í podcastinu Þú veist, Já, það er ekki ekki footage En ég segi, getur við ekki klikkbeta einhvað? Það er til að komast í fréttir eða? Jó Strákar Nei, ok, Nei. En já, en málið var sko Þau gera alltaf svona áskrun Og áskrun þeirra á hvort annað Var að gera eitthvað svona Ok, frávært, gera svona outside of the box Svona dæmi, gera eitthvað svona Öðru sig, eitthvað svona netti Eitthvað skilju, og hann ákvað Hlaupa hálft marð, eða hann það reyna að hlaupa marð Þannig að æfa sig, hann náði eitthvað Helmingina meira, eitthvað svona þess Og hún sem sagt gerði þetta Og sagði þetta í podcastinu Já, þú veist, ekki, hvað challenge verður? Nei. Æjú, stundum áskurinn Það væri svolítið skrítið bara ég ætla stund og kynlíf í sund Já, nei, þú segir bara, ætlum að gera eitthvað svona, þú veist, eitthvað svona hugrætti eitthvað svona Já, koma þess að bara daginn eftir, ég gera Já, þetta Já, svo segir þetta Og þú veist, og svo fór því fréttnar og er eitthvað nefnir búin að búið reysa á vísir og fréttablaðinu og svona Og þá eittu þau þættinum Og ég var þannig, ég var heppingur að því ég er Við hefum farið í fréttunar Vá, wow, þú meina bara að þú veist vísi Það hefur sko verið frétt um okkur Það er bara fréttablað Já, það hefur sko verið frétt um okkur Veistu hvað tíðurinn það var, hlustandi Já
tveir þáttastjórnundar sem vinn í bónus. Já, nei, það er bónustarsminn á Selfossi. Nei, það er þáttastjórnundar sem vinn í bónus. Já, hvað slags. Og svo var það sunnlenska eitthvað, hvað var aftur? Eitthvað, markmið er að bæta samskipti. Já, ég sagði hann að hringja. Og hvað? Hann sagði bara, ég er laus. Já, sagði bara, hringdu endilega þegar þetta laus bara. Hvenær sendi hann þetta? Erum við búin að láta hann hanga það? Ég veit það ekki. Las hann ekki skilabóði? Uss, eins og hvað það sé ekki hlusta á, nei, hans sko. Ef þetta hlusta, auði, þá bara... Já. Not cool, mér. Þannig, nei, eftir auði ringi núna. Hvað ætlaðu aftur að spyrja hann? Æ, já, jokes, ég ætti kannski að það tilbúið. Hann er að hringja. Já. Já, svo er það bara. Já. Blessar. Já, sælut. Hvað segirðu? Það eru góður en þið? Við erum frábæri sko. Helvítir hessir. Hessir til hellar. Já, mér. Hvernig gekk að, varstu ekki að svæfa soninn? Jó, það tók smá tíma en hafðist fyrir þess. Á, snillt. Hvað, ertu með okkur að setja eitthvað tækni? Eða ertu eitthvað, þú komið með okkur að tækni? Nei, það er bara að gefa mjólk og bíða eila sko. Já. Hvað, þetta letið tips unum 16 ára Við vorum með ekki fæ tips á ykkur. Nei, við vorum reynda með svona dúkku. En hann held að hann sé mjög mikill munur á alvöru dæminu heldur en svona dúkku. Já, ég gruna sé einhvern. Það er smá munur. Já, smá munur. En við vorum að spá sko, ef að skella þér í hérna hraða spurningar, hún var að gera smá svoleiðis. Já, til ég. Við erum bara með nokkara sko. Ok. Hvað sér þau? Við erum bara með nokkrar. Já, bara ekkert fyrir. Tilbúin eða? Já. Hver er finnari, Sveppi eða Pétur? Sveppi, Pétur og Pétur fullur. Hver er meira pirrandi, Steindi eða Egill? Úff. Ég er mikil sko, þetta bitnar aðeins á Steindi. Það er ekki að hann sé meira pirrandi. Ég er bara miklu meiri kringu Steindi. Þannig að Steindi meira pirrandi. Já, ok. Hvað er upp á sturlaða staðrendi þín? Hvað var það aftur, ég var eitthvað hugsun. Já, að hérna bílugum fara fyllir í eða fá ekki að brotin. Það er besta. Það sagði þetta meiri áfengi. Já, besta lag allra tíma. Fyrsta sem kom í hugann snörfæk tímstöðið. Besti matur? Humar og pizza. Besti kjúklingur. Besti söngur landsins? Særdagmann. Uppáhalds podcast? Doktor Fútbol. Ok, það var að komi. Já, og tveið þallar. Já, með þess hana. Kynntu því. Já, ætli, þannig að vildið segja eitthvað smá um tónlistamenni okkar? Við vorum eitthvað bælir hvort þú vildið plugga það eitthvað? Já, bara, byrjar á sunnudan. Ég veit ekki hvernig podcast er nú. Fyrsti þáttir er Bubbi. Já. Og þetta er stemning sko. Ég var tók alveg ár í þetta og er basically svona bara að sýna fólki bara hérna Íslandi. Þetta er ekki svona höfbyldin viðtal, meira bara svona að sýna hvernig þetta fólk er dagstæðlega sko, svona betið hýlingur og ég er alveg mjög staldur að það, en þetta sé bara mjög skemmtilegt sko. Snillt. En inna... Það er bara fólk til að hóra. Já, já, endilega, þetta voru spennandi. En inna... Já, ég held þessi gott sko. Hvernig er ykkur að, hvernig er hérna leynilögan? Er það ekki hérna bíómynd sem að þú ert að leiki? Jú, hún er búin í tökum og nú er bara að vera að klippa hana og í rauninni fer hún bara í bíó um leið og hérna COVID rauslega leiði sko. Já, já, snillt. Hann er bara að leiða hann á fylla bíósali að þá kemur hann í bíó. Já, við erum fyrsti til að koma með það. Ég er hann að flaka til að segja okkur. Yes. En heldur að komi hérna, heldur, er þið búin að pæla eitthvað að gera nýjan draum? Já, við Steindi, setti það nú bara tvittir um daginn af því að Steindi komin að hindi minna að drekka rauðin og vorum að horfa á asíska drauminn. Við vorum að tala með að verðum báðið mjög til í það, kannski erfitt í COVID, en það tekur alltaf smá tíma undirbúin og svona, en ég var alveg til að undirbúa draum núna og fara ég nú næstari. Ná, ástralísku drauminn eða? Já, ástralíu verið gott kom, en svo langar mig líka búið að vera draumur hjá mér í smá tíma, hérna, að taka bara heimströmm, þannig að við getum vaknað á Grænlandi og svo allt einu er næsti áfangastæð bara Fiji. Þannig að þú veist aldrei hvert þú ert að fara, sko. Það er þetta geggja. Já, hver hægt og humild maður.
Já, ég held að það sé svona aðeins fjölbreyttara og getur mjög skemmtilegt. Það er bæði að fá og snjó og sól og þá líka að velja bara löndin sem er hægt að gera skemmtilegt til hlutin í. Já. Þannig ég var ég svolítið til að reyna að íta því sko. Hvað myndir segja að vera svona skemmtilegasta sjónvarpsefni sem að þú tekið þátt í að búa til? Sem að mér skemmtilegast að búa til eða sem að mér skemmtilegast mér bara í sjónvarpi að horfa á? Bara svona bæði, akkur ekki? Bæði, já, skemmtilegast að sem ég get það náttúrulega bara 70 mínútur því að þá var það allt svo fest og spennandi og skemmtilegt sko. Og ég gleymi aldrei mér bara að gekkja að mæta alltaf í vinnuna, ekki að mér henni slegjaldi í dag, en það var svona öðru í þessu. En ég hugsaði svona að mér finnst skemmtilegast að horfa á sjálfur í sjónvarpi að drauma mér sko. Já. Og atvinnum minnur aftur. Já, drauman eitthvað sem getur hótt aftur og aftur og aftur og alveg bara alltaf já, þegi, það mingi... er eitthvað svona stemninga nýju, þannig er einmitt þetta, ég voru ekki búin að horfa þetta lengi, við slóum bara okkur massa sérna sjálfur í stendið, þannig að það gaman að horfa En hérna, hvað myndir segja svona, ertu svona, hvað segir maður, ertu og erum að tala um daginn Óla Darra að svona, hann einhvern veginn sá svona breytingu einhvern veginn á lífinu einhvern veginn þannig þegar hann eignaðist barn myndirðu segja að þú einhvern veginn svona hann talaði um að hann hafi fundið þú veist tilgangs lífsins myndirðu segja að þú fannst ykkur svona Já, ég hef verið að taka undir það maður þetta breytir öllu Ég hef búin að í 30-40 ár bara búin að vera hugsa um rastepaða sjálfum og svo nú að koma eitthvað sem að manni tekir helmingi meira væntum og bara gengur allt út á barni og í sumar börnin sko. Þannig að ég er alveg sammála því að það breytir öllu til eins bjöld sko. Og bara æðislegt ég vissi ekki að vera hægt að elska svona mikið Já. Þannig að það er ég mæli mig hugið þegar að fólk er tilbúið Já. Bara, segir bara takk hérlega fyrir að heyri okkur Herðu, bara takk fyrir að samanbringin, við erum í bandi Yes, herðu, hafa gott Já, sumleis, bye-bye okay. Þetta var Auður Blöndal Þetta var Auður Blöndal, geggja Þetta var skemmtilegt Já, hann var hress, hann var nýbúin að svega barnið sitt Tjöð, þetta við varum að búið með svona 5 kapur Við erum búið með svona kapur svona stess Þetta var, já Þetta var alveg spennandi Já, maður var svona smá svona Þetta er alveg Já, ég veit ekki Ég held að segja meira einhvernig svona Ég held að segja meira stressandi að taka viðtal í síma, sko Já Maður svona okkar, hvað ég spyrir næst? Nei, þú veist, af því mannskjan, þegar maður með henni Þá er hann ekki að fara neitt, skilur Já Það bara þú ert hérna En þú veist, nýri skilist Hún sleppur ekki Það verður eitthvað mikið að gera stanna, til þess að hún standi bara upp og fari, skilur Já Gleitum við þetta að tala um M&M, ætlaðu þú ekki að spyrra Æ, ég nefnti ekki maður, það er svo sannlegt Ég ætla að láta hann fá að segja, láta hann segja M&M Eitthvað að vera eitthvað, hvað er í fólksum rapparinn? Hvíti rapparinn Ég ætla að þvinga hann til að segja M&M Já En það verður bara gert í podcastur Já Hann ringdi ekki í leinnúmeri, eins og, nei, þetta Nei, þannig við veitum númer, nei Það er snillt maður En En við skulum samt ekki hringi hann Það er haldtrúna dómulegt Það er dómulegt Já, en hann veit ekki að því En já, er ykkur aðri búin að senda það? Nei Ekki? Nei, það vil enginn annað tala Það er spes maður En ef þú horfir yfir árið sem er búin að líða núna Já, vá Ég sað þetta svo professionally Hver er uppáhalds viðmælandin? Ég veit að þetta var segjulega að það Það er mikið rétt En samt sko, það er stórir hana líka sko Það er alveg Þorgrímur Þráinsson sem enginn hefur fengið Já, það er big sko Men, Já, mjög stórt Það er mjög stórt, þannig það er, við erum eina podcast Ok, svo er einhver annar með Það er, er enginn hefur En við erum eina podcast með Þorgrímur Þráinsson Þráinsson Nefn að hann muni einhvern tímann Hérna að breyta snúa hugsýnum og breyta skoðun Já Og taka vital við hérna Nei, farið vital Já Svo líka Sölvi Sölvi, já Það var þetta bara mjög stutt Þannig er að koma áttur Hann er að koma áttur, já Það var svona röst Það var svolítið svona Það var sko Það er mjög ótrúlega Þannig að það er mjög góður að koma til okkar Því að sama dag var hann að fara Hann var búin að vera fullt á fundum Og svo bara kvöldið Var hann að fara að taka upp þátt Við, hann var að taka vital við henn Ólaf, hvað Oh my god, maður ekki Svo líka Sigurdögg geggjuð frábær við mælendi Svo bara allir
þessi skemmtilegu Dóri, Hafþór allir skemmtilegu allir þessi skemmtilegu nei, þú veist, Dóri, Hafþór Dagur, já Hafsteinn já, Hafsteinn Hafþór, fuck Hafþór, ég sagði Hafþór já, ég held að segja Dóri bara nei Dóri, já við erum að gleyma einhverjum svo einhverjum já, einhverjum er náttúrulega svo og Celsius fyrsti viðmælindur okkar einhverjum, það var gekkja ha, þess, þess en ná, við erum að gleyma einhverjum já, Frikki Frikki, já Líðins sem gleyma ykkur Líftingar hérna Líftingar hérna Guðjónari Og Ice Cold Ice Cold Shit Guð, ég sko Lissa. Öllu þessu vitlunum Það lærði ég mest á þeim Því þeir að gera svona Við erum að gera Þeir hafa gert podcast Og þeir hafa Þeir eru vinir Og þeir eru með YouTube Þeir svona sögðu okkur skilur Ekki gera þetta business Sögðu bara ekki gera það Nei, veist Af því það mun eða líka vinatum okkar Já Shit, það var svona Ice Cold er mjög nálægt og darar mér varst ógeðslega gaman þegar við þurfum Ice Cold það var mjög gaman það var mjög gaman. Það er allan að mjög stert annarsæti sko hjá mér ef að fara við leiðindi leiðindi? Öll tækni mistök tvei fellar já ég glemdi að taka fullt af myndum líka já ef að fara svona, já. En það er mjög lítið svona í alrunni já samt sem svona lítið sem pyrrar okkur fokki mikið já en það sem engin annars spáir í nei en svo, nýlegasta, leiðilegasta Óla Darri Gíski tekið upp Já, Gíski kýnt, núna að vel tekið upp myndi ég segja en eina sem fokkum upp ekki fokkum eða svona það var eitthvað buzzing sound á einu mæknum sem var á mínútu 15 eða það færið hangað og krengi hækki þú veist, ég hlusta þáttinn á mínútu 15 og því editaði þetta það tók ég ekki eftir í að því, þú veist maður er aldrei að hlusta það svona hátt sko þetta samt þegar maður þegar maður tekur eftir þessu þá var það mjög pinnandi pappi minn, afi minn og Jóhann hlusta á þáttinn sem frændur minn við tóku ekki eftir þessu því að maður veit ekki að þessu þá tekum ekki eftir þessu og þannig mistök er öllum samum en þeir sem að gera þau og fatta að þeim taka eftir þeim fatta þau þá ekki neginn verður maður bara fatta þau já, þá verður maður bara og mun alltaf já. Alltaf einhver segir Ólafur Darri þá hugsi alltaf fyrst í þetta og svo bara ekka, ég er að jákvæður og hlusta það sem pyrraði mig mest á mistökunum okkar sem við gert já. Er að við gleymdum að láta mjög mikið fólki segja þú veist út og hlust þeir fölur já, já hefðu glemt í Óladara ég hefði brjálst ég er já. Ekki tóka ég hefði tekið trillingkast já þá hefði heldur grátið í fyrsta sinni þú engu sko en þannig þú veist glemdum að láta Sigurd ekki segja sem var gaman Þorgrimur sagði reyndar það var ekki og glemdum að láta Dóra þvist, segja glemdum að Dóra og Hathor og Dag og na, já glemdum að láta Frikka segja og svo tókum við fórum út og Rúnar tók myndir af okkur Sigur Dögg allrei og svo formatið við kortið eittu fokkjum myndunum það var mjög pyrrandi og teltum við líka þegar við fengum allar bækunar og settum við myndan og útla professional ljós og settum það allt upp flott og eitthvað og tóluðum við allar bækunar sem takk og hérna svo hérna fórið ekki edda fyrir eftir Óla Darraþáttinn og þá er ég búinn að formata SSD þannig en í staðinn alltaf við að bara vera með svona bóku það mér hefndi segja að vera betri að því þetta var ekkert eitthvað svakalega að við vissum og lítið um flestar þessum bóku þannig og svo var það einhver meira hjá Ice Cold það var eitthvað smá svona því að vorum með alltaf wide aperture það var alltaf einn eða bara í fókus já, samt alveg er fínt sko já, skeitingum við máli það svo mjög lítið af því já, svo þarf Óli líka að þess að taka upp í vloggi já, ég er ekki góð vloggari sko af því að mér er svo eitthvað óþægt þetta var samt við æskóld sem vlogga ég veit það en þú veist mér er eitthvað neður því sem hæði fólk og vil ekki dverja bara hæ nei, þú skal kynna sig fyrst og eitthvað og svo já, veist, já, ég veit það eins og veist já, ég veit ekki mér er bara óþægt eitthvað neður svona ég geti aldrei verið paparazzi sko ég geti aldrei verið paparazzi þú veist bara ekki að hoppa fólki já. Les hvað eru að fá kól eru að fá nei það var að segja hvernig veðrið er ertu með notification fyrir veður já það er slegu hvernig er það hægt með því að hafa það kveikt ég er bara með notifications fyrir SMS svona sem heyrir hljóð MSN SMS MMS MMS það er eina sem ég með já annars verður bara nei fokk ég með e-mail það er svo perandi sko en besti moment sem tveifölur hafa gert manstu þegar einna Óla Darri gaf eitthvað númerið sitt
Já, við öskurum við svo smá stelp. Við nótjók stóðum við. Við stukkum upp og stóðum alveg, yeah! Og við gáum hvernig hann finnum og knúsum hvernig annan. Eins og því, þetta var, eins og því, þetta var svona eins og í óglega svona amerískari mynd. Þegar það var bjargað einhverju lífi. Þetta var eins og þetta var svo feik, en þetta var samt. Hoppum upp öskarandi. Það var bara, yes, fimm og, það var ógeðslegt, svo þristin var bara. Og svo fættu hann að japandrís. Nei, jókan ekki. Nei, na, svo gáðu líka Óla að það eru myndinar. Það var geggjum en langar að gera það meira því. Já, já, þegar þetta kemur. Svona gjáir, það er alltaf gaman. Ég fekk hugmyndina frá ég stal hugmyndinni frá einhverjum gæja sem tekur viðtöl við rappar og alls konar. Og svona, hann veit óglega mikið fólkið sem engin annar veit. Hann svona eins og sé bara eitthvað frá FBI og það. Það er mjög svona, mjög nett, smá svona creepy. Fólk er alltaf bara eitthvað hvernig fokk hann veist þetta. Þú sem er bara að tala já, kennar þín í leikskóla hét þetta og maður bara ekki þú veist já, svolítið krefi og svo gefa hann þeim einhverja gafir og okkar hann svo gaf Snoop Dogg einhverja bíómynd nei, jú, bíómynd held ég sem Snoop Dogg framleiti en hann átti ekki einu sinni sjálfur og það er eitthvað réður og okkar demi og sæll og það er allir útla ánæður Búin að draga alltaf mikið að kafa sem Ekki til meira Það búið Jálfur Það eru búið með kafa Er þetta grínast Þetta er svona halvt kíló eða eitthvað sko Næ, já Óla Dari kallaði okkur krútt já. Þetta er gafum honum Og svo sagði hann Nei, þeir eru hörðir Þeir eru hörðir Hörð krútt Hörð Új Það Og mækið er hörði auga Þannig Já, en Einar, 2021 Hvernig heldur að podcastið hætti? Aldrei, aldrei. Nei, ég held nefnilega, ég nenni ekki hversu til það Nei, nei, maður hugsa ekki Ég held alveg tíma í 2020 að við myndum hætta með podcasti, sko Heldur það? Nei, ég held sko 2020 að við værum eitthvað mér frá hætta með, þú veist Á því ári Að því tíma, þú veist Akkurri Og það stundum við varum ekki búin að taka upp lengi og varum bara, þú veist, einhvað ekki nennir sig eitthvað Já, var það ekki það tímabölina sem alltaf einir, Jú, alltaf, nei, samtæk Þú veist það vissum ekki að við gæðum þengi gesti Jú, það var þegar COVID og svona nýbyrja Maður svona alveg bara, shit, vorum vinna mikið Já Og vorum í skóla og við bara svona Ég spá aldrei, bara svona fyrst Þið tók, skiljum við, allir byrjun Þá var svona hugsanlega Já, já, ég er ekkert, víst, mér veist ólega Þetta verið ógæðla lengi, skiljum við En eitt ár, ég, já ég... Eitt ár, fengum ógæðla stóra gesti og mjög eins og hann er bókjáleik fengur spons fengur spons tæknir sig en þú veist bara því að vinnum hann já en við fengum samt spons við fengum tvær fréttir já ok það er nett ég maður því að ég voru vinn í bónus eftir fréttir eila þrjár ólættar að telst já þá skrifa vital það finnst einu sem eitthvað skrifa frétt þannig að kvikmyndi.is skrifa frétt upp úr vitali allir nett já það munið ég veist ekki eins og að því eftir svona 24 daga eitthvað Allir kúl Ég veist ekki eins og aðeins þegar þú sendir mér Ég veist ekki hvað það var Já, hvað myndi púntur í þess Já, ég las þetta ekki strax Ég bara, á, fréttum aldar að gegja Bara út Vá, Einar Kæmur þetta bara senda það randóli Já, já, það er nett Ég man, já, þegar vísifréttin kom Þá var hún svona allir stóra Þegar maður fóri bónus Þá var þau eitthvað Hei, ég vorstu bara í fréttinu Emmi þessi frétt komið Þá hringdu við í bónus, Já, já, þess vegna Dægin sem frétt kom út Já, það er líka út þess vegna, sko Hann vissi af fréttina, búin að lesa hana Sko, dægin sem frétt kom út, það bara heyrðu við Þegar maður hringi í bónus og spyrir hvað það er spóns okkur Og við fengum spóns á tvo þætti Sem er nett, viðstu, ég er þannig að það er alveg nett Það nett, það nett Skrifum svona reikning, það er útla kúl Já, það var þetta mjög kúl Ég reyndar þetta að kaupa Ég eiginlega eina reikningsbók Hún getur spurt bara Hvað er að segja leitt? Já Hvað mamma? Hann bara, oh shit, hann er á búlunni Hann bara er á búlunni Já Og já Það er gaman En nú er 2021 sem er mjög Ég held að 2021 verði betra viðtalsár Heldur þú það? Sko, eins og við vorum að tala auðvitað núna síma Það er því að kannski við fáum kannski bra með viðtal Já Kannski ég, við, ja. Þvist, eins og við segjum 2019 það var kannski líka sko Wow Er þið sælir En að na... Já er, Það er samt bara þenni mjög busy Ég maður Já við skulum ekki gera þeim Við gerum þeim mistök með auðvita Að svona segja fólki Já Eitthi vital Þú veist áður en það sé skilur Áður en það er ekki búin að taka upp nýtt Nei Það er ekki snýtt
Svo Pétur Jóhann og Sveppa. Mér langar, okay. Mér langar á þessar fá Pétur Jóhann Sveppa, Steinda og helst kannski Ladda. Langar, þetta er hátt, takk mér. Ég veit að þetta er mjög hátt marmi. Eittu var ekki á þessum lista. Jú, þú veist, að ég sagði á hann, þú veist, Eittu líka náttúrulega. Okay. Já, Gils, já. Hann svarar okkur getur maður. Hann svarar okkur getur maður. Nei, við erum með númenans. Já, við erum númenans, búin að Þorgur við þráður svo gá okkur númenans. Þannig er ekki creepy, við erum ekki búin að eitthvað. Ekki henda honum undir rútinu maður. Nei. Við segjum ekki Þorgur við þráður svo, þetta verður allt og mikil. Já, ef við fengum númenans og við erum búin að reyna að hringja hann og svara aldrei. Við erum að hringja svo 20 sem er ekki tjóka. Nú, ef hann frættir að þessi, heldur þessi algri. Já. Það þannig að verður bara reyðir. Nei, oh my God. Hann er til að bara með svona call blocker eitthvað svona. Ef við erum ekki. Já, þessi, hann þekkir ekki númerið það bara. Nei. Já, en sem ég svo skrýta, þú veist, hann getur ekki verið að hann sé að horfa á síma sinn, að því, veist, og bara bíða hangli við hættum. Þú veist, það er hægt að mjúta, sko. Já, ég aldrei gert það. Kemur það ekki svona heyri fólki, það er ekki. Nei, það kemur, þú veist, þá gerir það ekki, sko. Já, það var svona vibration. Nei, þú getur bara mutað, sko. Bara, þú veist, silent. Þú veist. Já, ég kann ekki. Ég getur bara eittakann og þá bara hætti hann ekki. Ég er með iPhone S, ég er gamall, líka. Já, þess að þetta bæði með batteri á hann. Þannig að hann er svo nýr, það er sík. Eru, eitthvað með eitthvað spurningar frá hlustendum? Spurningar frá hlustendum, talaðu með þar, ég er að finna það. Ekki segja þetta einar. Með tvær spurningar. Þú varst í streaminu, þá sagði þetta alltaf þegar þú varst að skrifa og pakka nátt. Og svo gerði ég þetta, tryggði ég, ég tók miðan og fór að skrifa. Ég sagði ekki talaði en þú talaði ekki. Og ég hefði fengið tvær spurningar. Allt þú svaraði með því. Bara báði. Þú maður svaraði. Ok. Hvernig ætla að byrja að stríma á þú? Hvað minnur? Ég bara streama ykkur. Já. Þegar það gerist. Ég ætla að segja bara meiri pressa mér. Já, tölur ekki, já. Já. En þú veist hvað annað er að streama? Eitthvað hútt eða eitthvað drasl. Lesa bók. Já, þetta verið samlest. Nei, það er ekki ólöglegt. Það er ólöglegt. Nei. Já. Já. Ekki bara Þorgrim Þráarsson, við getum að fyrir þann. Að standir bókinu að með ekki taka myndir. Það er ekki sjásnið, þú getum bara lesið. En bara, við erum að lesa bók sem engin má, það veit engin. Við megum ekki auðlýsa hvaða bók þetta er. Þið eru bara að fatta það. Lögfræðingurinn sagði okkur að megum ekki segja hvaða bók þetta er. En við megum bara svona að vera að tala saman. En við erum í alveg að lesa það í bók. Við tökum samtölu. Tökum samtölu svona. Ég lesi einu blæstis svo er þú bara. Já, eitt góðum veit það er þá fór. Framtíða plön fyrir poti. Hver er með fyrst spurninguna? Agnar Pedro. Framtíða plön fyrir potið. Það er að go with the flow. Svo er hérna þessi viðtölu sem við vilja taka. Já, ok, það er markmenn er þessi viðtölu þá. Já. Ég myndi segja við stóðum okkur vel með að sitja úr þættið þetta var samt. Já, það. Við settum út tvo þætt að mánuði basically. Já. Var ekki 24 þættir? Jú. Það er þannig. Akkurat. Það er bara miklu meir heldur en bjóstu við sko. Já. Og sko flestar var viðtölu. Nei. Var það ekki jaff bara? Ég held að það var fleiri viðtöl, sko. Já, sko. Held það. Gerum ekki bara tveir. Ok, var eitthvað að segja það? Já, þessi. Ég sé ánæra að þetta hljóð er ekki lengur. Æ, en er ekki byrja að tala um tæni síðan. Nei, ekki byrja að tala um tölv ekki, já. Sjá þetta, æskolt að sagði hverju þetta. Já, við erum byrjað að rífast. Núna bara, þetta er búið á því. Ég er hættur. Þetta er breakup, þættur. Svo verður reunion eitthvað, 2030. Ok, við byrjum 2019 sko. Já, já, svo já. Það er alltaf. En hver, 2020 var svo nett tala. En fucking COVID 2020 var sko gott ár fyrir okkur sant? Eða þú veist, gott podcast ár. Já, 2020 var ekkert eitthvað svona. Þetta er ekki versta ár lífsmið, skilur við. Nei. Hvað er versta ár lífsmið? Ég er þetta að hugsa þeim, er ég búin um eitthvað lélt ár? Nei, þessi, maður getur ekki sagt svoleiðis af því að það verður að vera mjög lélt ár og maður verður að muna eftir því að mjög lélt. Já, mjög verður þetta bara fínt ár, sko. Ég kynntist en að ástæri minni 2020. Já, hvað? The Office. Nei, The Office. Nei, það er það 2021. Já. Eftir að Netflix fór og bara stakka okkur í bakið og eitt í Friends og eitt í Big Bang, það verður bara eftir með Office sem ég aldrei séð og það er bara fínt þetta, sko. Já, ég byrja aftur á Brooklyn Nine-Nine. Já, ég er aldrei svona náð því. Það er góð þetta, ég með. Það er aldrei eitthvað skilja þetta almennlega að dregna svo, það veit ekki. Já. Er einhverju dagskráliðir eftir? Nei.
þá myndi ég segja þetta sem bara góðir sko. Nefnum við viljum hanga hérna aðeins. Nei, það er nefnilega lélegt podcast. Hafa þetta í klukkutíma. Nei, þetta er ekki bara fínt. Þetta er podcast svona hangið, ef ekki byrja svo leis. Nei, það er bara að hanga. Já, með geggjum þetta hot tub party. Þetta er podcast. Já, bara þessu, við myndum verið heita bara það. Já, ég skil. Við erum með vasselda mikrofóna. Já, og tölum alltaf undir vann. Ha? Og tölum alltaf undir vanninu. Eitt plan fyrir 2021. Við þurfum að taka upp þátt á leiðin til Akureyrar. Hmm. Við erum bara að bílpróða þessu ári. Já, það er við fundum að Akureyrar og við tökum upp. Hvernig alltaf að manda mækin? Ég veit að sveppi geta gert það getur við það. Já, þeir eru með lef sko. Já, þá gerir við það. Júri, þú voru þá að kaupa lef. Já, lef. Já, ja, flottur lef. Vá, wow, takk. Þú voru að kaupa þér video micro. Nei, kaupa þér hana. Nei, þetta er fýtt lef. Svo þetta er langur eða þetta er svona. Já, alltaf. Það er betur að heldur en að vera með wireless nefnum við viljum vera eitthvað svo leys. Já. En já, takk fyrir að horfa. Já, og svo er ég á morgun að fara að keira út bækur sem eru búin að allir seinir á. Já, það er merkjör. Fyrirgeði fólk sem að hérna vann í leiknum. Þið eru búin að vera allir busy eða ekki, já. Samt jú, eru búin að vinna svolítið mikið. Já, ég var enda í Reykjavík um daginn að keira bara og ég hefði þetta að fatta það þá að taka bækurnar. Af því að við erum svolítið að bara keira einhvert sko. En við gerum það líka morgun. Þá segi ég bara takk hérlega fyrir að horfa og takk fyrir að vera ef við vorum með okkur síðan frá byrjunni. Já, takk fyrir, takk fyrir bara að horfa. Ef þú ert að horfa í fyrsta sinn, takk fyrir að horfa bara. Heldur að sé einhver sem búin að vera frá byrjunni að horfa núna. Já, Björn. Já, já, þetta. En já, takk fyrir að horfa. Heldur að sé einhver sem hlusta alla þættina. Það er hardcore sko. Björn. Heldur að? Hann er búin að segja mér það. Já, ok. En já, takk hérlega fyrir að horfa. Hvernig nennir það? Oh my god, maður gerir átrúið. Alltaf þeir gera átrúið. Ég vil ná upp í klukktíma. Nei, er það takkilega bara. Það er svo kúl tala. Og gleðilegt 2021 og gleðileg jól og allt takkilega bara, já, bæ. Já, gleðilegt þín dagur og hafa það gott.